Kay paqarinpi watimanta kutirimusanchik, munasqa amigos, kay Diospaj palabranwanpuni, maypichus sapa día kallpachariwanchis. A veces sapa día desanimusma, llakiykunasma urmanchis, pero kay Tata Diospaj palabranqa manchay kusikuy noqanchikpaj. Espiritunchikta jovenyarichin, ahinallataq contentota churarin. Munasqa amigo, kaypi watijmanta Tata Diospaj palabranta ñawirisun, maypichus kunanqa parlarisun ahina nispa, Diospaj fiestan. Jaqay cielopi ashkha ashkha runas kanqanku. Biblia parlawanchis ashkha runasmanta. Biblia parlawanchis Abel, Abraham, Isaac, Jacob, Enoc, Moisés, Sansón, ashkhamanta parlawanchis, discipulosmanta. Uj jatun fiesta jaqay cielopi kanqa, maypichus qan rikuy atinki chay runasta. Chayrayku kaypi niriwanchis kay Hebreos jatun t'aqaynin 11, juch'uy t'aqaynin 40 ajinata niriwanchis. Noqanchejpaj aswan sumaj kajtamin wakichipuwarqanchej, yuyasqanmanta jinataj tukuy sumaj nisqasninta noqanchejwan khuskalla paykunamanpis Diosqa junt'asqa. Manchay kusata Tata Diospaj palabranta ñawirinchis. Y kaypitaj rikunchis Dios Tata noqanchijpaj preparasan jaqay cielopi uj jatun jatun sorpresata. Chayrayku ñaqhata niykichis chaypi rikusun kay Noé, kay Sansón, chaypi rikusun kay Elías, Eliseo, pichus Dioswanpuni purirqanku. Munasqa amigo, chay diacha manchay hatun fiesta kanqa jaqay cielopi. Noqa qanta amigo chaypi rikuyta munayki. Jaqay cieloman rinqanku pichus jaqay kay jallp'a patapi cuerposninkuta, kawsaynisninkuta Diosman entregaranku, pero kay juchata venceranku. Uj día urmaranku, jatarerqanku y sigue ñawpajman rirqanku. Chaykuna cielopi kanqanku. Jaqay wakinkuna bautizakurankuña chayqa t'aqakapuranku iglesiamanta y juchapitaj wañurqanku chaykuna mana cieloman rinqankuchu. Munasqa amigo, kay hatun fiesta kasan cielopi. Preparakuy, porque salvacionqa gratuitamente. Payman qayllayamuy, ama kay fiestamanta faltakuychu. Kunan Bibliaykita mask'arikuy, ñawirikuy, ayllallatataj orarikuy. Imataj qanpaj faltasasunki? Imataj mana sumaj risasunkichu? Munasqa amigo, kunan Tata Diosman k'umiyamuy. Pay wajyasasunki kay hatun fiestaman. Bendiciones, munasqa amigo.